Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya na Miyerkules. Petsa 13, kan Enero 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga madudunong na driver pinatanidan kontra sa daig pagsunod sa minimum health protocol. Mental health program dapat matutukan. Operasyon kan provincial bases tutukaron sa Junta Provincial. Fresh milk feeding program palanong ipasunod kan gobyerno probinsyal. Sa lado national paglangkaw kan kaso ng COVID-19 pigaaditan kan Octa Research Group. Malipot na kapalibutan madurar sa pa sa Pebrero. Sinovac ang bakunang babakalon kan gobyerno. Amyenda sa konstitusyon dapat bantayanin marhay. Sa ibang nasyon, seguridad sa US Capitol mas hinigpitan. Sa lado ng Karawat, mag-agom na atleta nag-honeymoon sa Bora. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nagpatanid si Legazpi City PNP Chief, Police Colonel Rodilon Beteta, sa mga madudunong na driver ng mga pampaserong vehikulo na magsunod sa tamang health protocol taganing desinda makaampang din penalidad. Sigun kay Betita, ang mga nakalatag na pulis sa palibot kan syudad nagmomonitor sa mga public utility vehicle na magsunod sa tamang pagsulog kan face mask, face shield, asin ang physical distancing. In kaso may mahiling na PUV na nagsusunod ang driver sa tamang health protocol, 3,000 pesos ang magiging multa sa inda. Idinunga pa ni Betita na kinakaipuanin ng pakusugon ang pagbabantay para dain na maulakitan ng COVID-19 sa Legazpi City. Sirimanan sa iyang pangapunan sa mga driver maging sa publiko na magsunod sa ipinapautob na health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kay puhan na tawanin suporta asin oras ang mga tawong may problema sa pag-iisip kan mga nasa palibot lalo na kan sa indang pamilya. Sigun kay Windalin Baluwis, Regional Mental Health Program Manager kan Department of Health Bicol, na ang mga pag-iriba sa harong o nasa palibot dakula ang magiging kontribusyon sa mga tawong may mental health problem. Sinabi pa ni Baluwis sa simpleng paagi araw kan pagtaong oras para makahuron asin ang pag-introduce sa inda sa tamang mga persona makakapagtaonin tamang tabang tanganing marahay ini. So meron po tayong nagagawa, no? Maliit man o wala. Kailangan lang po natin bigyan ng pansin, bigyan po ng oras, at kung hindi po natin magawa yung iba, kailangan natin i-refer sa mga taong maaari pong magbigay ng tulong. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Mapapo ni pagtiripon sa masunod na semana ang sanggunian pang lalawigan kan albay tanganing matukar ang kahagadaan kan mga provincial bus operators kung pwede na sindang tugutan na magkaiguanin operasyon ang sindang pampaserong bus ali digdi pasiring sa Metro Manila asin vice versa. Sinabi ni kinatawan Ray Bragais na sinda may narasibing surat mananawot sa kahagadan kung pwede nang makabolta ang operasyon kan mga bus. Sayang sinabi na kinakaipuan na maging presente ang mga miyembros kan Junta Provincial pati na ang mga representantes kan bus operators asin kung pwedeng magampang man sa inda si Gobernador Al Francis Bichara tanganing matukar ang siring na bagay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit.
Nagkakaigwan ng unyan ni pag-aadal ang gobyerno probinsyal Kanalbay kung anong estratehiya asin programa ang pwedeng gibuhon para sa implementasyon kan fresh milk feeding program sa mga aki sa barangay tangali mapakarahiman ang salud kan mga ini. Ang siring na bagay nagluwas matapos na maghuro na sina Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia asin PSWDO Chief Dr. Eva Grahida kung ano ang mga gigibuhon ninda para maimplementar ang programa. Kasabay digdi ang pag-isi kan mga aki na pwedeng maipairarom sa fresh milk feeding program asin kung paano ini gigibuhon lalo na sa taho pa kan pandemya kausa kan COVID-19. Mientras tanto, problemado si Tabaco City PNP Chief Police Major Edgar Azotea sa sitwasyon kan mga preso na nakakulong sa sendang karsel. Ini sa rason na maabot sa 48 ang bilang kan mga preso na surusuan ng maray sa laog kan salda. Sa sinabi na ang 32 kani may commitment order na alis sa korte para may balyo sa District Jail alagad neman basta-basta pigaako kang Bureau of Jail Management and Penology dalanta may mga kulang pang rekisitos bago ninda akuon ang mga preso. Diyan kani dahil pamanay babalyo ang mga preso sa kod na dai mag-comply sa pigahagad kan BJMP. Nagkakaigwanin marhay na resulta ang programa ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na inganyaron ang mga kababaehan kan barangay na maghigos sa paaginin pagtanom sa mga bakanting lote para may hanap buhay. Ini matapos na si DTI Regional Director Diggs Aguilar ang mangyanot sa pagtaon ng livelihood starter kits sa mga kababaehan sa duwang upland barangay kan Ginubatan Albay para may magamit sa indang pagnegosyo asin madugangan man ang sa indang income. Sa ibong nalado, sinabi ni Cabredo na padago siyang ma-invitar ng mga ahensya de gobyerno na magampang sa mga kababaehan tangaling maturuan ng mga bagay para sa indang kabuhayan. Idinagdag pa niya na gusto niyang irani ang gobyerno sa mga residentes kan barangay. Iyan ang primerong kaptang kan mga barata ang iba pa pagkatapos kani. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wise dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa ko. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak.
15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consent Pack, only 1050 SRP. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation. God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success,
our word. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Sinabi kan Malacanang na ang bakuna kan Sinovac sa China iyo ang solamenting option para mabakunahan ang mga namamanuan sa kabangaan kan presenteng taon. Ang primerong grupo nin Sinovac vaccine maabot sa Pilipinas sa masunod na bulan, mantang ang mga doses halis sa western countries pwedeng makuha sa Hunyo pa. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pag-abot kan mga bakuna sa Hunyo, dahil pwedeng mamili dalanta sa romansa na ang bakuna ang magiging available asin ini iyo ang hali sa China. Madurar pa sagod sa masunod na bulan ang malipot na temperaturang namamatean sa nasyon. Inisigun sa pag-asa matapos ipaluwas ang pigkakarkulong minimum temperature para sa bulan na ini. Kay bahan digdi ang 14 sa 21 degrees Celsius sa Northern Luzon, 16 to 27 degrees Celsius sa Lowlands Luzon, 9 to 12 degrees Celsius sa Mountainous Luzon, 18 to 24 degrees Celsius sa Metro Manila, 20 to 25 degrees Celsius sa Visayas, 19 to 23 degrees Celsius sa Lowlands Mindanao, as in 15 to 17 degrees Celsius sa Mountainous Mindanao. Para man sa masunod na bulan, mapakol poon sa 10 to 25 degrees Celsius ang temperaturang mamamatean sa mga iba-ibang parte kanasyon. Pinalawig pa kan Land Transportation Office ang validity kan student permit pati na ang lisensya kan mga driver asin konduktor sagod sa Marso 31. Sa nang sinabi na valido pa ang extension kan student permit sa may edad na 17 hasta 20 anyos pati na sa 60 anyos pa itaas. Ang pagpapalawig ginibo dalanta obligado ang age group na magtinir sa laog kan harong sa tahaw kan quarantine period dalan sa COVID-19 pandemic. Inina ang ikatulong beses na pinalawig kan LTO ang validity kan lisensya sa saindang itinao dalan man sa pinalawig na pagbabawal kausa kan pandemya. Pinatanidan kan Okta Research Team ang gobyerno may kinaraman sa posibilidad kan significant surge o pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa Metro Manila sa mga masunod na simana kasunod kan dakul na pagtiripon kan nakalis na holiday season. Sigun sa Okta Team, dakul ang posibilidad ang UK variant kan coronavirus nakalaog na sa nasyon apwera sa pigsasabing super spreader events aru kan fiesta kan itom na Nazareno na factor man sa paglangkaw pa kan kaso ng COVID-19. Kasabay kay hinagad kan Okta Team sa gobyerno na pakusugon ang testing, pakusugon ang contact tracing asin magin ang kapasidad kan healthcare system para mapaghandaan naman ang potential outbreaks, parikason ang pagbakalin ligtas asin epektibong bakuna kontra COVID-19 asin dakos ng paghiro kan immunization program. Base sa datos gikan sa Department of Health, sinabi kan research team na naglangkaw nin 1.13 ang reproduction number kan virus sa iyo ang average na bilang kan mga taong naulakitan kan COVID-19 gikan sa infected na mga persona. Bareta hali sa ibang nasyon ipinawagas na ang nagkaparang miyembro kan US National Guard sa kapalibutan kan US Capitol. Matapos ang nangyaring pagpaparibok kan mga suportador ni
outgoing US President Donald Trump. Nakatalaan man na ipadara ang 10,000 na gwardiya sa Sabado, dalan man sa itinaong patanid kan Federal Bureau of Investigation na posibleng magparebok ang mga armadong ekstremist mantang pigahalat ang inaugurasyon ni elehidong Presidente Joe Biden sa Enero 20. Sinabing may mga indikasyon na ilalansar ang armadong protesta sa gabos na 50 estado o state capital kay banana ang Washington para bulabugon ang inaugurasyon kan bagong presidente. Sigun sa FBI, sa sendang internal bulletin, mapuon ang armed protest sa Enero 17. Bareta sa lado ng sports, bakasyon mode. Mantang bako paman sibot ang mag-agom na sinda L.A. Revilla asin Denden Lazaro. Nagbakasyon una sinda sa Boracay. Ina ni kaduwang kabtang kan sa honeymoon kung saan sabay sinang naglabto sa beach. Ini sa rason na 2 bulan sinang nagkasiblagan dahil anta si Revilla nagkawat sa PBA bawal sa Clark. Mantang si Lazaro naghalat man kuno arin mabuelta ang Premier Volleyball League. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Haloy na pigplano asin pighandaan inda Estefan asin Erika Svan Storm kan Stockholm an sendang honeymoon. 4 na bulan sindang naglibot sa mga iba-ibang lugar mantang kaibanan sa honeymoon ninda ang sendang baby girl. Alagad, garong may kakambal na di malas ang itinalaan nindang honeymoon. Pag-abot ninda sa Munich, Germany, na enot na lugar na napasyaran na stranded tulos sinda sa aeropuerto. Dahil sinda nakalawas, dalanta grabe ang snowstorm. Pagkatapos sa Germany, naglayog naman ang pamilya sa Australia. Alagad pag-abot naman ninda sa Brisbane, sa matinding baha, na-experiensyahan ninda duman. Resulta, stranded na naman. Kan magduman naman sinda sa Australia, cyclone naman, ang sila pa rin na duman. Dakol na rong asin kahoy arag katurumba, asin evacuar sinda, asin nagtiner sa sarong shopping mall sa laog din 24 oras kariba, ang 2,500 katawo, asin mga nagtios na maghigda sa malipot na sementong salog. Dakol pang rimalaso ni nagiyan kan pamilya sa good na magbolta sinda sa Stockholm pagkatapos ang 4 na bulan na pamasyar. Sinabi ni Stefan na aram niya na dakol na pigagian ang buhay mag-agom asin sa sendang eksperyensya sa iling niya nalampasan ninda ang mga hagyat sa buhay. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Namamatay na ang paghanap ni R.C. Munoz na magkaigwa na siya ng jowa. Gusto na niyang magsabak sa relasyon lalo na aminado siya na dain na siya sa kalendaryo. Pigo-obligar na siyang mag-agom alagad. Paano mangyayari ini kung daiman siyang jowa? Magayon na sin sexy si RC alagad. Dakol na nagahapot kung natataday ning jowa. Hindi nagdagpaman ni RC, nahaloy na siyang daing nakukugos na lalaki asin sa pelikula sa na siya nakaka-eksperyensya nin kissing scenes. Bareta, salado ng saludo magkita sa news base si Mar de la Marcamen. Aramon kung ikaw may viral hepatitis sa pagi kang pagpa-screen asin pagpabakuna kontra sa viral hepatitis. Sinabi ka mga health experts sa Department of Health, sinabi pa na sa sa 10 na Pilipino may viral hepatitis. Ano gustong sabihin ka ng hepatitis? Pag-ubag kang katuyo atay, pwedeng maging kausak kay ni asarong virus arog ka ng hepatitis A, B, C. Waninduang ka mga eksperto na kung healthy and liver, happy and life. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardila, daing iba. All mo sa detalles ng Baretan kumugtakan kan panahon na sa linyan Pag-asa, Legazpi. Ito pa, yung ating binabantayan na low pressure area. Kanina alas 3 na madaling araw, ito ay namataan sa layong 210 kilometers timog ng Zamboanga City, Zamboanga del Sur. O ito ay nasa distansyang 925 kilometers timog kanluran ng Legazpi. Ang coordinates 5.0 degrees north, 121.9 degrees east. Mababa naman ang tsansa na maging isang ganap na bagyo, ito nasabing low pressure area.
Samantala, tail end ng frontal system o yung shear line ang nakakaapekto sa Visayas. Northeast monsoon naman o yung tinatawag nating amihan ang nakakaapekto sa Luzon. Kasama na dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, maulap na papawirin na may mga mahinang pagulan ang maranasan dito sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, pati ang Albay. Maulap na papawirin na may kalat-kalat ng mga pagulan at pagkidlat pagulog dito sa lugar ng Sorsogon, Masbate, pati Northern Samar. Bahagyang maulap, hanggang sa maulap na papawirin naman may mga pulo-pulong mga pagulan ang lugar ng Oriental Mindoro, Marinduque, pati Romblon. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Igiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, Northern and Eastern Coast ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, kasama na dito ang Lapu-Lapu Island, Eastern Coast ng Sorsogon, Northern and Eastern Coast ng Northern Samar. Kaya ating inabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa mga matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST, Ligaspi, Michael Francisco, nag-uulat. Yang mga tugang nga detalles kan mga bareta ang hunyan na Miyerkules. Sa pag-ara ni Mardula, asin Angel Mustasa sa News Base. Ramir Tanay, asin Marcian Madrid sa Lado Technical. Pag-asa Ligaspi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi nung pag-antabay. Good morning and congratulations po kay Doc Chris Gianan. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Depex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani,